Çocuğunuzun sizden uzaklaştığını fark ettiniz mi? Aranızda ne büyük bir kavga oldu ne de şiddetli bir tartışma. Ama bir bakmışsınız, telefonlar seyrekleşmiş, ziyaretler aralıklı hale gelmiş, evde yankılanan sessizlik her şeyden daha ağır gelmeye başlamış. Kendinize şu soruları sormuş olabilirsiniz. Ben hep buradayım ama aramızdaki ilişki neden kaybolmaya başladı? Acaba nerede hata yaptım? Uzmanlara göre aile bağları hem en derin yaraların hem de en güçlü sevgilerin kaynağıdır. Çocuklukta işlenmeyen her duygu, yaşanmamış sevgi, bastırılmış öfke, karşılanmamış ihtiyaçlar yıllar sonra sessiz kopuşlara dönüşerek geri gelir. Bugün bu videoda uzmanların görüşlerine dayanarak çocuğunuz sizi hala sevmesine rağmen neden uzaklaştığını açıklayabilecek 7 bilinçsiz nedeni keşfedeceğiz. Ve belki de videonun sonunda şunu fark edeceksiniz. Uzaklaşmak her zaman sevgisizliğin değil, tam tersine sevginin ağırlığının işareti olabilir. Siz de böyle bir uzaklaşma yaşadınız mı? Yorumlarda paylaşın. Belki de başkalarının yaşadıklarıyla kendi yolunuzu daha iyi anlayabilirsiniz. Birinci neden: bastırılmış öfke ve duygusal ikilem. Uzmanlara göre insan duygularını nadiren saf halde yaşar. Özellikle aile bağlarında sevgi ile hayal kırıklığı neredeyse her zaman iç içe geçer. Bir çocuk, anne ve babasının hata yapabileceği gerçeğiyle yüzleşecek duygusal olgunluğa sahip değildir. Bu yüzden onları güçlü, adil ve güvenilir olarak görmeye ihtiyaç duyar. Ancak aynı anda incitildiyse hissettiği öfke içe gömülür. Yıllar geçse de bu öfke yok olmaz. Sadece şekil değiştirir. Soğukluk, ilgisizlik, mesafe ya da tamamen uzaklaşma olarak geri döner. Bursa'da yaşayan Sevilay Hanım, annesiyle görüşmekten giderek kaçınmaya başlamıştı. Ne bağırıyor, ne tartışıyordu. Ama konuşmaları kısa, tavırları sertti. Çevresindekiler ne kadar nankörleşti diyordu. Oysa Sevilay Hanım'ın içinde yıllarca bastırdığı duygular vardı. Çocukken annesinin ilgisiz bakışlarını, zaman zaman haksız eleştirilerini derin bir yara gibi taşımıştı. Ama bu öfkeyi açığa vurması mümkün değildi. Çünkü en çok sevdiği kişi aynı zamanda onu en çok inciten kişiydi. İşte uzmanların duygusal ikilem dediği çelişki budur. Aynı kişiye karşı hem sevgi hem de kırgınlık hissetmek. Çocuk bunu bilinçli olarak açıklayamaz. Bunun yerine uzaklaşarak bu çelişkiden korunmaya çalışır. Bu durumun çözümü dinlemenin gücüyle sağlanır. Burada ebeveyn için en olgun adım, suçlamadan ve savunmaya geçmeden dinlemeyi öğrenmektir. Dinlemek sadece duymak değildir. Diğer kişinin duygularını haklı çıkarmadan ama inkar etmeden kabul etmektir. Basit bir cümle bile bu sessizliği yıkmaya başlayabilir. Farkında olmadan seni incittiysem seni dinlemeye hazırım. Bu cümle yıllarca konuşulamayan öfkenin güvenli bir şekilde açığa çıkmasına izin verebilir. Çünkü gerçek yakınlık hataları yok saymakla değil, onları kabul edebilecek kadar güçlü olmakla kurulabilir. Siz hiç bastırılmış öfkenin uzaklaştırdığı bir ilişki yaşadınız mı? Yorumlarda bizimle paylaşın. İkinci neden: bilinçsiz suçluluk duygusu. Uzaklaşmanın her zaman öfke ya da kırgınlıkla ilgili olmadığını biliyor muydunuz? Bazen çok daha sessiz ama en az öfke kadar güçlü bir duygu devreye girer: suçluluk. Birçok yetişkin ebeveynini aslında sevmesine rağmen kendi içinde haksız olduğunu düşündüğü kararlar yüzünden uzaklaşır. Bunu açıkça söylemez, hatta farkında bile değildir. Ama içten içe yeterince yanında olamadım ya da ona ihanet ettim duygusu ağır basar. İzmir'de yaşayan Umay Hanım babasına karşı belirgin bir öfke hissetmiyordu. Ama iç dünyasında hep bir yük taşıyordu. İşini seçerken ailesinin yanında olamamış, babası hastayken yeterince destek veremediğini düşünmüştü. Bunu dile getirmese de yanında olmayı hak etmediğine inanır gibi davranıyordu. Sonuçta babasıyla iletişimini kesti. Çünkü suçluluk duygusunun yarattığı bakışlara, sessizliklere katlanacak cesareti bulamıyordu. Uzmanlara göre bu durum çok yaygındır.
Çocuk yeniden yakınlaşmak istediğinde bilinçaltı hemen devreye girer. Ya beni yargılarsa, ya yüzüme bakıp hayal kırıklığını belli ederse, işte bu korku özlemin önüne geçer ve mesafeyi büyütür. En acı veren nokta, bu uzaklaşmanın çoğu zaman ebeveynin asla istemediği bir şeyden doğmasıdır. Fakat suçluluk tuzağı öyle güçlüdür ki, baba ya da anne farkında olmadan kırgınlıkla tepki verdikçe, çocuğun korkuları da pekişir. Bunu kırmanın yolu, güvenli bir alan oluşturmaktır. Yargılamadan, ceza vermeden koşulsuz kabulü hissettirmek gerekir. Basit ama güçlü bir cümle büyük bir kapıyı açabilir. Sebebi ne olursa olsun, bir gün dönmek istersen sevgim burada olacak. Bu söz çocuğa utanç duymadan geri dönebileceği bir yol sunar. Ve bu yolun açık olduğunu bilmek bile çoğu zaman mesafenin ağır yükünü hafifletmeye başlar. Sizce suçluluk insanları daha çok yakınlaştırır mı yoksa uzaklaştırır mı? Yorumlarda fikrinizi paylaşın. Üçüncü neden, psikolojik özerklik mücadelesi. Her çocuk büyüdükçe kendi kimliğini inşa etmek zorundadır. Bu insanın en temel gelişim adımlarından biridir. Fakat ebeveynle bağ çok güçlü olduğunda ayrılma süreci de o kadar sancılı olur. Uzmanlara göre kimi çocuklar bağımsızlığını kazanmak için sevdiği anne babasından bile uzaklaşmak zorunda kalır. Bu uzaklaşma nankörlük değildir. Aslında bir tür kendini var etme çabasıdır. Çünkü yakın kalmak bazen ebeveynin gölgesinde yaşamak anlamına gelebilir. Sivas'ta büyüyen Selçuk Bey annesine her zaman derin bir sevgi duyuyordu. Ama aynı zamanda annesinin yönlendirmelerinin gölgesinde kendi kimliğini bulmakta zorlandı. Üniversiteye başladığında ailesiyle bağlarını gevşetmeye karar verdi. Bu annesine öfkesinden değil, kendi ayakları üzerinde durmak için gerekli bir adımdı. Selçuk Bey'in bu uzaklaşması dışarıdan bakanlara acımasızlık gibi görünebilirdi. Oysa iç dünyasında şunu söylüyordu: "Onu kırmak istemiyorum ama kendim olabilmek için biraz mesafeye ihtiyacım var." Bu durumla karşılaştığınızda çözümü kontrol etmeden sevebilmekte saklıdır. Ancak ebeveynin yapabileceği en büyük hata, sadakat ya da sürekli ilgi talep etmektir. Çünkü bu çabalar çocuğun özgürleşme arzusunu daha da güçlendirir. En doğru yol ise uzmanların olgun sevgi dediği yaklaşımı benimsemektir. Senin seçimlerine saygı duyuyorum. Beni unutsan da seni hep seveceğim. Bu yaklaşım çocuğun özgürleşirken ebeveynini kaybetmeyeceğini fark etmesini sağlar. Yavaş yavaş kendi kimliğiyle var olurken bile bağını koruyabileceğini öğrenir. Sizce bağımsızlık uğruna mesafe koymak yanlış mıdır yoksa kaçınılmaz bir süreç midir? Yorumlarda yazın. Dördüncü neden, cezalandırıcı iç ses, süperego. Çocuklukta anne babanın sözleri, bakışları ve tavırları bir süre sonra içimizde bir iç sese dönüşür. Uzmanlar buna süperego, yani içimizdeki yargılayıcı ses demektedir. Yargılayan, eleştiren ve kurallar koyan iç mahkemede denebilir. Eğer bu ses dengeli oluşursa vicdan ve sağlıklı sınırlar kazandırır. Ama eğer ebeveyn aşırı eleştirel, soğuk ya da katıysa bu iç ses acımasız bir hal alır. Yetişkin çocuk yıllar sonra bile ebeveynin yanında kendini yetersiz hisseder. Ankara'da büyüyen Hülya Hanım annesinden hep şu sözleri duydu: "Daha iyisini yapabilirdin." Bu sonuç yeterli değil. Başarılarının hiçbiri tam anlamıyla kabul görmedi. Çoğu zaman annesinin yüzündeki kısa bir sessizlik, başını sallayışı ya da neyse deyip konuyu kapatması bile Hülya Hanım'a asla yeterli değilim mesajı veriyordu. Yıllar geçti, Hülya Hanım işinde başarılı bir insan oldu. Ama annesinin yanında oturduğunda içindeki o yargılayıcı ses yeniden canlanıyordu. Bu yüzden mesafe koymak aslında kendi öz saygısını korumak için çaresizce seçtiği bir yoldu. Bu durumun çözümü onay vermeyi öğrenmekte saklıdır. Bu döngüyü kırmak için ebeveynin yapabileceği şey çok basittir. Daha önce hiç söylenmemiş sözleri söylemek. "Bana bir şey kanıtlamana gerek yok. Seninle gurur duyuyorum." Bu sözler kulağa basit gelse de içten geldiğinde yılların sessizliğini dönüştürebilir. Çocuğun içindeki acımasız mahkemenin sesini yumuşatır.
Sizce ebeveynin ağzından çıkan birkaç kelime yılların sessizliğini değiştirebilir mi? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Beşinci neden. Tekrar etme dürtüsü. İnsan doğasının en ilginç yanlarından biri şudur. Acı verici bir deneyimi yaşadıysak, onu bilinçsizce yeniden yaşamaya eğilimli oluruz. Uzmanlar buna tekrar etme dürtüsü der. Kulağa mantıksız geliyor olabilir. Neden biri canını acıtan bir şeyi tekrar yaşamak istesin? Çocukken hazırlıksız yakalandığı acıyı bu kez kendi eliyle başlatır. Çünkü acıyı kontrol etmek, kurbanı olmak yerine güçlü hissettirmek gibi görünür. Amasya'da büyüyen Oktay Bey, küçükken babasının ilgisizliği nedeniyle derin bir terk edilme duygusu yaşadı. O günlerde bu duyguyla başa çıkacak gücü yoktu. Yetişkin olduğunda ise aynı acıyı farklı bir şekilde yaşamaya başladı. Bu kez kendisi uzaklaşmayı seçti. Çünkü içten içe şunu düşünüyordu. Onun beni terk etmesini beklemektense ben uzaklaşayım. Babasını kırmak için değil, çocukken savunmasız kaldığı o duyguyu kontrol altına almak içindi. Bu durumda ebeveynin yapacağı en büyük hata suçlamaktır. Çünkü her suçlama çocuğun o eski acıyı tekrar yaşamasına neden olur. Yine suçlanıyorum, yine yetersizim. Döngüyü kırmanın yolu farklıdır. Talep etmeden, suçlamadan, baskı yapmadan var olmaktır. Küçük bir mesaj, doğum gününde gönderilen içten bir tebrik, baskısız bir hatırlatma. Bunlar acının değil sevginin tekrar edilebileceğini gösterir. Ve bir gün Oktay Bey gibi bir çocuk şunu fark edebilir. Yakınlık, terk edilmenin tekrarı olmak zorunda değil. Bazen de yeni güvenli bir başlangıçtır. Sizce geçmişteki acılarımızı fark etmeden tekrar ediyor muyuz? Yorumlara yazın. Altıncı neden, saldırganla özdeşleşme. Bazen çocuk kendisini en çok inciten kişiye benzemeye başlar. Ama uzmanlara göre bu ilkel bir savunma mekanizmasıdır. Güçsüz hissetmemek için saldırganın davranışını içselleştirmek bilinçsiz bir çıkış yolu olur. Trabzon'da büyüyen Kemal Bey, çocukken çok defa şartlı sevgiyle karşılaştı. Başarılı olduğunda sevildiğini, hata yaptığında dışlandığını hissetti. Bu süreç ona tek bir mesaj verdi. Duygularını açarsan incinirsin. Soğuk kal, mesafeni koru. Bugün yetişkin bir insan olarak babasıyla iletişim kurarken farkında olmadan aynı tavırları sergiliyor. Soğuk, mesafeli ve ilgisiz. Oysa bunu babasını cezalandırmak için değil, çocukken öğrendiği hayatta kalma aracını kullanmak için yapıyor. Bu durumun çözümü sorumluluk almakta saklıdır. Ebeveyn için bu davranış çok yaralayıcı olabilir. İçten içe şu soruyu sorar. Onca şey yaptım. Bana böyle mi davranıyor? Ama uzmanlara göre daha olgun bir yol vardır. Kendi payını kabul etmek. Belki yıllar önce istemeden de olsa mesafeli davranıldı. Eleştiriler ağır geldi. Bugün bunu açıkça dile getirmek soğuk döngüyü kırabilir. Evet, belki ben de zamanında sana uzak davrandım. Ama şimdi farklı bir şekilde buradayım. Bu cümle yıllardır süren buzları eritmeye başlayabilir. Çünkü çocuğun bilinçsizce tekrarladığı rolü değiştirmesi ancak yeni bir deneyimle mümkün olur. Sizce insan kendisine en çok acı verene mi dönüşür yoksa ondan kaçmaya mı çalışır? Yorumlarda görüşlerinizi yazın. 7. neden, duygusal aktarım. Uzmanlara göre yetişkinlikteki pek çok duygumuz aslında çocuklukta işlenmemiş hislerin bugüne taşınmış halidir. Bu olguya duygusal aktarım yani geçmişteki duyguların bugüne taşınması denilmektedir. Yani çocuk, anne babasına dair çözülmemiş duyguları farkında olmadan şimdiki zamana taşır. Bolu'da yaşayan Selin Hanım çocukken annesinin sessiz kırgınlıklarını hep kendi hatası gibi yorumladı. Ben suçluyum düşüncesi bilinçaltına yerleşti. Bugün annesiyle buluşmaya gitmeden önce yaşadığı gerginlik aslında o eski çocukluk duygularının bugüne taşınmış haliydi. Düşünün ki yetişkin olan kızınız ya da oğlunuz sizinle görüşmekten kaçınıyor.
Siz ben elimden geleni yaptım deseniz de onun bilinçaltında farklı bir algı yerleşmiş olabilir. Bir terk edilme anısı, bir baskı ya da ismini bile koyamadığı bir boşluk olabilir. Bugün sizin yanınızda bulunmak aslında geçmişteki o acıyı yeniden yaşamak anlamına gelebilir. O yüzden geri çekilir. Sizden uzaklaşmaz ama sizde temsil ettiği duygudan kaçar. Çözümü de zorlamadan varlık göstermenizdir. En büyük hata açıklama istemek ya da ısrarcı olmaktır. Çünkü her baskı çocuğun savunmasını daha da güçlendirir. Ara sıra beklentisiz bir mesaj, küçük bir jest, yargılamayan bir bakış. Bunlar güvenli bir varlık oluşturur. Ve zamanla çocuk şunu fark edebilir. Yakınlık, beni acıyla yüzleştirmek zorunda değil. Belki bu dönüş bir anda olmaz. Bazen bir telefonla, bazen yıllar sonra gelen kısa bir mesajla olur. Bazen de hiç gelmez. Ama ebeveyn için huzur şuradan doğar. Siz üzerinize düşeni yapmış, suçlamak yerine anlamayı seçmişsinizdir. Sizce sevgi en çok da mesafeyi koruduğumuzda mı kendini belli eder? Yorumlarda bizimle paylaşın. Gördüğünüz gibi bir çocuğun uzaklaşması çoğu zaman tek bir olayın sonucu değildir. Bazen bastırılmış öfke, bazen suçluluk duygusu, bazen de bağımsızlık mücadelesi. Kimi zaman içimizdeki acımasız iç ses, kimi zamansa geçmişin gölgeleri bugünkü ilişkilerimizi şekillendirir. Ama unutmayın, uzaklaşma her zaman sevgisizliğin işareti değildir. Tam tersine çoğu zaman sevgi olduğu için bu kadar acıtır. Çünkü aranızda bağ olmasa çatışma da olmazdı. Ebeveyn olarak en büyük gücünüz anlamak ve kabullenmektir. Çocuğunuzun mesafesi sizi reddettiği için değil, kendini korumak için olabilir. Siz de olgun bir şekilde beklenti yüklemeden, koşulsuz varlığınızı gösterdiğinizde yeniden bağ kurmak için kapıyı aralamış olursunuz. Belki dönüş büyük bir buluşmayla olur, belki de sadece küçük bir mesajla. Ama siz sevginizi dayatmadan sunarak üzerinize düşeni yapmış olursunuz. Ve bu bile insanın içinde derin bir huzur yaratır. Siz bu 7 neden arasında kendi hayatınızdan hangilerini gördünüz? Yorumlarda lütfen bizimle paylaşın. Eğer bu video size anlamlı geldiyse beğenmeyi unutmayın. Böyle içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Çünkü belki de anlattığımız bu gerçekler sadece sizin değil, başka birinin de yarasına dokunacak.